untuk subscriber Jaba Official dan untuk penonton setia Jaba Official. Semoga hari ini aktivitas kita tetap lancar dan kita selalu diberikan kesehatan. Oke, hari ini kita live di Tempos Gerung. Duit tambah receh kan. Harga, harga, yo. Halo, selamat jam pira mangkin? Selamat jam 11. Selamat siang. Jangan lupa bingung hari ini. Jangan lupa mencari inspirasi. Anu ini Kang Kendang. Kalau kita lihat-lihat ini banyak yang galo ini sebenarnya. Bukannya galo tapi kecapean. Besapu doang aneh. Ini Kang Kendang kita juga ini. Ini bukan, ini namanya Gang Lia. Sekarang Bayan. Masih nurga, nurga. Gang Lia laguq ketua, ketua geng, ndeq nah milu ketua geng. Pak Yong, nggih. Sepil ketua geng lah, kena tang. Kena. Pelinggih kan ketua geng, ini ketua geng pelinggih. Astaga. Jaba. Nah, nih. Ya, tumben. Tumben Buyan milu. Oke. Hah? Oh, tumben. Oh. Aja. Chattingan terus ini. Pak Daniel. Lagi jomblo ya? Lagi jomblo ya? Dia punya pacar dari Sakre sama dari Motong. Dari Presaq juga satu, dari Motong Gading. Tiga pacarnya. Banyak sekali ya. Nah, nah. Sepil Jirul, nike Jirul aranne ta. Sampai. Jirul. Ya, ya dong, ni tempat lu balik. Iya, ngaran Jirul. Oh. Jirul. Nah, oh. Ini Jirul. Aku ngerokok dulu. Macam. Telur, dia mosot. Sebenarnya mosot wah ni. Laguq ndeq semel, semel man kenen meno julu. Mbe, anu. Dia bingung aja. Oh, iya. Ya, Di. Ndeq milu ni nah, milu. Wer, anu. Long. Halo. Oh, wah, bikin kaget ini. Bikin kaget. Bener Sabtu lewat pinang kan nih. Udah bangenem. Mami, ya. Berarti kajet pira lemaq leq Keruak nike? Adi. Kurang tahu. Kajet empat mungkin lemaq tahun kajet telu ya. Badeq jena kanca dua. Empat. Oh, empat. Aja. Ya. Kajet telu apa empat lemaq? Kanca telu nih cerita aja. Kanca telu. Sing anu-anu. Pada suka nyambut. Mudahan. Gacor. Nah. Inspirasi Bang Jo kan. Yang mengaran gending celemek. Inspirasi Bang Jo. Sebenarnya tiang ndeq sadu ntan aran celemek. Embeh jaga asli nene sebenarnya. Iya, rame ta. Anu kan. Kang senior seketuan apa jaran celemek. Ndeq mungkin anjir celemek. Bang Joy. Ya, meang. Iya, iya bingung dia atau meang. Celemek apa iya? Jari. Anu kadi uiq, aran cewek kadi uiq. Ya aran pian jadul. Mula capung kan. Capung, capung. Iya, mula aran gendut. Anu lemaq jaq Peyong. Kance due pederek, kance cewek no. Iya to jadi tanmil terus lemaq. Capung anu kan bos konten. Dek tuh dateng capung gitu. Lemaq kan itu bedodang doang nih. Lemaq hari. Cuma Sudah doang, Bos. Pak Daniel, dari mana pacarnya, Pak Daniel? Ada atau enggak? Dia bani muni, aneh, penoq lalu. Ternyata tersebut saq sekeq, saq sekeq jadi cemburu, aneh. Pasti nonton, Tir. Hah? Pasti nonton. Adi. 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 Kang Kendang kita lagi sedih ini. Dia ndeq mandi. Oh, mandi lah, Ahmad, mandi. Peyong. Araq anu nah. Lupa. Bisnis kecedue. Coba rasain mah, pasti ndeq ampuq isiq. Pasti ndeq ampuq. Nah, cobaan. Sebut laguq tadi, adeq ndaq bedoe aran, adeq ndeq pedas aran, sebut terus. Kar sekeq, kar sekeq. Due sekaligus ah. Sebut. Coba. Depan ni preto ni jalan. Apa? Betul, tang dia herbal ini. Iki mbe ne, Bang? Iki leq, oh, leq mbe. Kang Kendang senior. Leq mbe. Main beton. Leq Tempo sarane. Tempo. Kebun Tempos. Kebun Tempos. Bang Jo, di mana ini, Bang Jo? Di kebun Tempos, bro. Tebing, wi. Tebing. Si araq pengiring tu. Wih, overdosis sudah bener due ini. Ndeq, due sekali, due sekali. Ini sudah ada mentelah-telah ini. Gending Sasak no juluq, Bos. Gending Sasak meleq no. Niki. Oke, nanti. Nanti kalau Sayang, coba pokalan, pokalan sekali, bara. Pokalan tu, mbe-mbe wah gending Sasak no. Hah? Lawas. Ah. Girang asik. Coba be sekali, bara. Rock. Kita sepil, kita sepil senior dulu ya, bos kita.